Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So, diyan ekkán hotá hoó forer. Acá gorí Rohingya bái brother ól bála asó. Dua gorí dé Allah bekkúnore bála rakíbolla. Duniya yiánor mazé honikka no accílam. Muúntu no tákiyum, ehón así, híyanor mazé nizoré nize siniyaré za foribó. Héndilla mikká. Foila lomboror hotá óilde, alhamdulillah, Allah ye añáráre Islamor din loiyaré duniyar mazé façaiyé, din modin solibálla Allah bekkúnore toufik douk, alhamdulillah, Allar beci beci cúkuriya. Yar baade Allah ye añárar uggwá kimoti, zedún duniyar mazé Allah ye nobi ókkol di façaiyé, bekkúnottú aró uggwá kimoti nobi, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibar ummot banaiyaré di façaiyé. Ze agor nobi ókkol ibar ummot bonibolla aijjó foribó hoó de, endilla uggwá nobir ummot banaiyaré Allah ye duniyat di façaiyé, alhamdulillah, beci beci cúkuriya. Allah ye bekkúnore din modin soliyaré amol goríbolla Allah ye toufik douk, more yó hár kiyóre. Yar baade añárar uggwá Allar nobir ummot, Háfez Abu Ammar Jununi sáb, Háfez Ataullah sáb. Íbaye ekkán híbar cúkkor cántir zindigi yiánore félai Arkanor zobinor mazé giyé dé kiyólla? Koumore, añárar Rohingya koumore gulamir mazé rakí baade, gulami raikké raikké januarottú aró bottor gorí féladde, híyanolla gulamittú azad goríbolla buli hoiyaré, híbar fuain indore kurbani di, híbar ekkán ham horos, híbar ekkán cúkkor zindigi, híbar maa baf, ín bekkúnore kurbani di Arkanor zobinor mazé zaiyaré koumore gulamittú azad goráibolla buli hoiyaré, ekkán fikira dibolla, mumika kodom baráibolla, azazi zindigi hoó de yián ki, gulami zindigi hoó de yián ki, yián sinai dibolla buli. Híbattú entún cóorottú zolom mazé za foijjé dé. Te noddóle gulami hoó de híba gulami. Gulami hoó de híba añár gán ówa foribó, añár híyan mozin sola foribó, híyanore gulami hoó de, híyanore gulamir raká en hoó de. Ehón añára zin dec bidecor mazé, social mediar mazé, ya dec bidecor mazé zine party gorír buli hoóir. Hás gorí aré mor báiyain, party hoó de híba uggwá zimmadari. Añí uggwá party gorír, party híbar hákikot bála, híbar mehénnot bála, híbar ekkán moksód sóiyi. Híbar mazé añí ham gorír, híyan ekkán añár zimmadari, party añár din no. Ze honó uggwá party gorí, yar 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór agottú lóti añárar koume party gorí yar aiccí. Party híbare, yani, din hoiyaré zodi party híba gorér en hoó de óile Allar darattú honikka basi no faribó. Party gorí de honó insane yar agottú lóti party íba añár icca mozin sola foribó en hoiyaré party bá félai de asé, añár mozin sola foribó, zetarattú ham gorá forer ham gorí no fare de asé. Te héndilla hodún mamela gorí ar aiccí, íba ki dinottú háti partyre zimmadari no buziyaré party híbare din buli buziyaré ham goijjé de ótolla. Íba añár party. Íbaye sob kessú gorí faribó de, sob kessú gorí faribó de híba óilde Allah Rahman Rahim. Duniya yiánor mazé añára imtihanor mazé aiccí de, imtihanor mazé guzarir de kiyólla, Allah ye ín añárare imtihanor mazé guzarar de. Foila lomboror mazé añára dec cúri di, dec hon hálotor mazé cúri de de. Dec híyanor hók hoddúr, híyan hon hálotor mazé cúri de de, híyanore no saiyaré añára nizor kamiyabilla cúk gorí hái faribólla, cúk gorí soli faribólla, nizor femilire aiyaci gorí salaibólla, héndilla dec cúri diye de héndilla asé to. Beci hom manúic zulum bordac gorí no fariyaré dec cúri diye de hók hotá yar. Dec hoó de híyan, hók híyanolla mukabela akéri dom tok gorá foré. Añára Rohingya koume hín no gorí de hísafe Allar itte imtihan aní diye. Alhamdulillah, ehón decólla mazé mehénnot soler. Dec yián bekkúnor. Dec yián Rohingya koum bekkúnor hók, odikar bekkúnottú asé. Dec yián zetór mazé Rohingya koum bekkúnor dec bidecor mazé asé, decor mazé asé, tará zetór mazé mehénnot gorér, dec bidecor mazé asé, taráttu mehénnot gorá foribó, mehénnot ze tará goríbo, decor mofad loiyaré, koumi mofad loiyaré, ze tará dec yiánolla, Arkan híyanolla. Arkanor mazé Rohingya koum asé de hítaralla, dec bidecor mazé Rohingya koum dorbodori hálotor mazé asé de hítaralla. Ze uggwá Rohingya hástiye, yahá tok dine Islam mane de, ze honó uggwá decitta koum óile uggwá dine Islam mane de, héndilla uggwá hástiye zodi Rohingya koumolla ham gorér en hoó de óile híbattú odikar asé. Kiyá híba din ola. Híbaye uggwá insaniyot rakíyaré ya dini dorot loiyaré híbaye ekkán ham gorér. en óile híbar odikar asé. Abar zodi Rohingya koum ói dec yíanor hókdar óiyaré uggúa dec bidecor mazé zindigi goródde óileyo, híbattún ham goríbolla odikar hók yían decólla, decór mafaat loi, koumi mafaat loi hók yían híbare diyé dé Allaye. Híbare hók yían diyé dé Allaye. Añáttu hían gom no lager hoiyaré attack goríbolla hók yían añáttu nái. Hían añáttu nái. Zodi añí hían gorír hoódde óile añí ziyán Allar hókum mozin solto hoiyé, Allar nobir torika mozin solto hoiyé, híyan mazé añí age así né nái hían saá foribó. Añí hók, añí hók, zar zarottú hók lage, age añár híyan Allar nobir torika loi, Allar hókum mozin loiyaré hók asé né. Mog Bormaye añáráre gulam banaiyabálla buli hoiyaré edún mehénnot goijjé, edún zulum ottasar, bolotkar, dec hári loi rikká gorá, híkka gorá, zogora diya, bolotkar gorá, en gorá, ín bekkún goijjé. Hénte azadi loibolla buli hoiyaré, koume azad faibolla buli hoiyaré, uggúa hástiye kurbani diyaré, edún mamala eddur foijjonto alhamdulillah foóñsaiye. Hére zodi añáttu golla de híyan uwá foribó, añáttu golla de híyan gorá foribó, to híyanore gulami hoó de ri. Híyanore to azad goríbolla Abu Ammar Jununiye kurbani diyaré aijja Bangladecor zominor mazé, hono ziyolor mazé. Híbar sáñti ókkol asé de ek ek zagar, ek ek ziyolor mazé. Híbar sáñti ókkol asé de, zin ítara uggúa time ham yíanore cúru goijjé, ek ek zagar, ek ek ziyolor mazé kessúr foribar loi ar alok ói giyé goi, kessúr foribar uddú ziyolot, kessú e halotot. Hítara mehénnot yían goijjé de kiyólla, gulamittú azad goráibolla koumore. Gulami zindigi, zilloti zindigi, etodin lamba thaim haçai baade yó honó boitta zindigi de gorá forer. Uggúa héndilla rasta dahái doiya nái, héndilla hodún mozbutir sáte ham goríya nái. Hé hísabe Rohingya koume gulami zindigi goríyaré aiyér, azad dibolla buli hoiyaré zine mehénnot goijjé ítara ek ek zon ek ek zaga ziyolor mazé. Aijja añí zodi híyanor mazé hákikotore no zaniyaré, ítara azazi koume ekkán gulamittú alga óibolla buli hoiyaré, gulami zindigi hoódde híyanottú ikká gorí ar azazi zindigi mazé kodom boçáibolla buli hoiyaré, zetará tim híbattún kuriya goijjé de tim híbaye. Aijja ek ek zon ek ek zagar mazé ziyol haçer. Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecot ziyol haçer. Mane hítarar foribar loi ar alok ói giyé goi hítara. Aijja añí aiyaré añár mozin uwá foribó, añár híyan gorá foribó, añáttu cúndor lade híte ham gorí faribó, añáttu cúndor no lade híte ham gorí no faribó. Íte endilla, uite ondilla, uite fúñçot guli marer, uite zolot guli marer, uite endilla gorédde. Íba ki? Bekkúnor hók asé de né? Ze cúndor gorí no farer, hítare cúndor ekkán mocuwara dibar hók asé de. Lekin híte horé, híte añí hañdor loi no faijjum de, íba híte hañdor loi to. Añáttu hítar héndilla hañdor loite okat yían hoddúr foijjonto asé. Border cross gorí faijjum né? Dec bidecor mazé, Malaysia, Saudi Arab, here ure, America, Australia, here here zetará tecara gorír, border cross gorí faribar heddúr hásti asé né? Nái to. Zibáye hañdor loi faijjé, híbar híba tuáñttú cúndor no lager hoódde óile, macállah, tabarakallah, endilla óile aró cúndor óibo. Mocuwarar sáte goille aró cúndor óibo. Accá, zetará dec bidecottún añáttu ador no lade híyan tecara gorír, Amirul Muhtaram Hafez Ataullah sábe Rohingya koumore, ó bodda ókkol, báiyain ókkol, aiyó, añára bái bái, añárattú dhuá miliyaré gorá foribó, añárar ducmon Mog edde Borma. Añárattú miliyaré ham gorá foribó, en hoiyaré bare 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 dawot diyé de. Bare bare dawot diyé. Ham gorá foribó en hoiyé de. Añárar aiyar bodyguard ógoi hén no hoó. Añárar loi aiyar en gorá hén no hoó. Ham gorá foribó, ham gorí añára. Eçé hottú tuáñra goró, oçé hottú añára gorí, ikká gorí. Aijja honó uggúa tim zodi ham goittó zar hén hoódde óile, Abu Ammar Jununi kúci óito de né? Macállah, tabarakallah. Añárar báiyain ham goríbolla aiccé. To tuáñttú gom no lar, añáttu gom no lar buli hoiyaré añára attack gorónor mani ki? Na, añáttu gom ladde híyan zodi hámaha utattú gorá foribó hoódde óile íbare gulami hoó de ri. Tuáñr gán sóiyi laisén Allaye diyé né? Añár gán sóiyi de laisén híyan Allaye diyé né? Añí gorídde yían Allar nobir torika mozin ódde mukammal ói né? Añí dec bidecor mazé así. Añí gorídde yían Allar hókum mozin ódde ói né, garanti asé né? Cáhada faiyí né? Héndilla banda asé né, héndilla ummot ókkol asé né duniyait? Beci hom no né. Tohón Añáttu ziyán mone hoó añár andare ham gora foribó, añáttu mone hoó de yían gora foribó, añáttu cúndor lage de yían gora foribó, añáttu cúndor no lage de yían, añáttu zaré cúndor no lage íte ham gorí no faribó. Yían to gulami rakón. Foila Mog Bormaye gulami raikké, abar Bormaye zununiye mehénnot yían goijjé, ítara thímin ziyólot télot giyé goi. Ehón do abar añára miliyaré arekzonoré gulam banon, héndilla or mamela yían. Há, yían to héndilla or. Allar bonda Allaye duniyai mazé fáçaiye, híbar ekkán hók asé duniyai yíanor mazé. Kessú gorí akérator mazé zaibolla. Kessú hoódde hían híbattún azad loiyaré, híba ekkán cánti sukkunor sáte gorí fara foribó. Añár andare gorí, añár bañdor tole goríyaré ham gorá don hían híbattú gulami. Ham yían dini ham, ham yían koumi ham. Din mozin koumolla fíthon né. Hé no dóile hár kiyóttu ham goríbolla hók asé. Din mozin koumolla, wotánolla fíthor en hoódde óile, ya decór mazé zetará laçí dóijje hítaralla ducmanai no gorér en hoódde óile, hítararé thani no dórer en hoódde óile, ze honó kiyóttu ze honó mikká ham goríbolla hók asé, odikar yían Allaye diyé. Añáttu gom no lar buli añí hítare thani dóijjum, añáttu gom no lar buli ar añí hítare etek goijjum, añí hítare etek gorá diyum. Híba hondilla? Kontrak niki Arkan yían? Koum ibá kontrakor bútore niki? Arkanor zobinor mazé Mog Bormattún hoborostán uddá dhak loibolla saiyé dé añárar koume. Hoborostán, hoborostán, mosjidor foóir foijjonto dhak loi félai dé. Hínte azad óibolla buli hoiyaré ham yíanoré gorá foijjé dé. Zar hók, uggúa ekzonor guda, híba séng gorí félaiyaré híba dhakot giyói. Há? Foóir uddá dhakot giyé goi. Akírottú zaiyaré hoborostán uddá dhak loito saiyé dé, endilla zaga ókkol asé añára sini. Accá, hínte azad óibolla buli hoiyaré ham yían eddúr foijjonto murubbi ókkole mehénnot gorí kurbani, Arkanor zobinor mazé nojuwan ókkol laçí loiyaré héndilla Arkanor zongolor mazé mehénnot goré. Añí tuñí dec bidecor mazé tákiyaré añár kontrakor mazé ham gorá foribó dé, añár mozin ham ówa foribó dé, dhak niki Arkan yían? Rohingya koumor dhak loiyé niki hone? Yían to dhak Allar hére. Dhak yían Allar hére no ni? To dhak no loó hoódde óile bekkúnor hók asé dé ham goríbolla. Ham goríbolla bekkúnor hók asé. Koumi mofad loiyaré fíthua foribó dé, koumi mofad loiyaré fíthua foredde. Zetará Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla laçí dóijje, hítarar ducmanai no gorá foredde. Baikká zar ham tattí gorá fore. Kiyé loot no faibó dé sis yían arekzone loot faibó. Yían zar ham tattí gorá foribó. Zar ham tattí gorá foribó. Dhaktoror ham zodi dhaktore no goríyaré zodi aillaiye gorér, nagolor kúçi eri diyaré zodi íte indiricín marer hoódde óile rok fit gorí no faribó dé ótolla rugi mori zaibói. Rok thíki no faribó dé ótolla rugi mori zaibói íba. Hótolla zar ham tattí gorá fore. Baáror ham baáre, bútoror ham bútore. Bekkúnottú miliyaré Arkanor mofad loiyaré fíthua foredde. Bekkúnottú miliyaré Arkanor mofad loiyaré fíthua foribó dé. Añáttu ador no lage dé híte ham gorí no faribó, añáttu ador lage dé híte zodi indiricín mari no zainleyó, híte rok thíki no zainleyó, hítarettú hámaha hítattú indiricín mara foribó. Íba hondilla ham? Íba hondilla ham? Zar zar mehénnot, experience tattí tattí asé, ze ziyánolla mehénnot goijjé híyan, íte dhaktori foriyaré indiricín rok thíkibolla íte mehénnot goijjé, híte rok thíki faribó, ítattú rugiye elac faibó dé ítattú. Uite nagolor kúçi eri diyaré aiccé, híte ál gorér, sóuer, baade dán der, ikká gorér, két gorér, híte insaniyotolla buli hoiyaré rizukor toiyari, híte asbab boinné. Híyan hítar zimmadari. Híte aiyaré zodi rok no sini indiricín marer hoódde íte mori zaibó. Íte aiyaré ál sói no zaner hoódde goruye fálaibo. Zar zar ham tattá. Zar zar ham tattí gorá fore. Te zar ham taré goittó do na. Bekkún añár andare ówa foribó, añí gorí, añí hoóde híte goríbo, tuñí hoóde híte uore fál hábaibo, tuñí hoóde híte rok thíki no faribó. Hé no dóile ham ónne. Allaye diyé de odikar yían, añí cínibolla hók yían, añáre hone diyé? Miliyaré ham gorá foribó bekkúnottú. Bangla, ziín Arkanor zobinor mazé self defense gorédde military, Rohingyar military. Hítararé agat no foóñsar en hoódde óile, hítararé fosón gorér en hoódde óile, hítarar loi luksán no gorér en hoódde óile, ziín dec bidecor mazé asé, bekkúnottú ham goríbolla hók asé. Yián Arkan bekkúnor, Arkan bekkúnor, zulum bekkúne háiye de, maa boin bekkúnor bolotkar óiye. Bekkúnottú ham goríbolla hók asé. Añáttu gom no lage de, añáttu ador no lage de, ite ham gorí no faribó. Mane ki, tuáñr Arkan niki? Hók yián tuáñre hone diye, laisens yián dhakati loi de tuñí. Añár Arkan ne, añí dhakati loi de yián. Age yián sina foribó to. Siniyaré goró na. Bekkúnor hók yián Allaye diye, duniya yiánor mazé Allaye bekkúnoré di feçáiye de. Ze honó uggúa tim, añáttu gom lar, añí híbar híyan mazé ham goijjúm, yián añár zimmadari. Tim híba añár din no, Allaye añáttu híba fusár no loibó. Allaye tinnán fusár loibó de, tor Allah honnúa, tor nobi honnúa, tor din honnúa. Tor tim honnúa, yián fusár no loibó. Tim yián añár zimmadari. Ze honó uggúa tim ar. Timoré din buzíyaré kiyólla goró. Tuáñr tim mozin utattú ham gorá foribó, hítar tim mozin utattú ham gorá foribó, hítar tim mozin. Hé no. Zibá dile fito, zibá koumolla mehénnot gorér, híba loiyaré ham gorá foribó de. Híyan zimmadari. Yar agor maincé ham horos gorí no fare de kiyólla? Wadat bec kom de hotálla. Tim ibá mozin ham gorá foribó, tim mozin ham gorá foribó. 45 bosór ham no goré de yó, tim híbattún manúic aró haitté, maijjé, dóijje, ikká goijjé, dhahañti goijjé, bormati goijjé, baade yó koumor mafator mazé hamor mazé fitito no de. Age añáttun Allaye hísab ki loibó de, yián sina foribó. Añáttun Allaye hísab loibó de ki? Añár murobbi, añár amire, zodi añárar amire gulamittún alga goríbolla buli hoiyaré híbaye nize kurbani diye. Abar zodi añí añár mozin ham gorá foribó en hoódde óile manúic untú alga goríbolla ibá kurbani, itará kurbani diye, iya zodi añí, añáttu ador lage de ite ham gorí faribó, noóile añí attack goijjúm. Añáttu ador no lage de ite ham gorí no faribó, noóile añí attack goijjúm. Híbaye gulami no ni? Tuáñra azazir, añára zodi azazir nam diyaré arekzonoré gulam banaitó sair en hoódde óile Allah razi óibo hoi dibo honnúa? Híba honnúa, híba mufti honnúa, Allah razi óibo hoódde híba honnúa? Sobse behétor Allah razi gorá forer en hoódde óile age ham añí gorídde, añí hoóidde, añí hók arekzonoré dinné, Arkanor hók bekkúnor Allaye diye hók yián, añí cíni loinné, añí zodi arekzonor hók cíni loi en hoódde óile Allah razi óibo né? Age yián sina foribó to, yián siniyaré zodi ham gorór en hoódde óile Allah razi óibo de na. Hók ziyán Allaye diye, hók ziyán Allaye diye, yián añí cíni loibálla hók, héddur power asé na añáttu? Hár Ruáingattú hók asé. Ze ziyót asé, híte bidecór mazé buijjé, gulami zindigi ki, háñcor zindigi ki, góror zindigi ki, yián buzí faijjé híte. Hítattú decólla hók asé ham goríbolla. Zodi decór mafahatot, koumi mafahatot, ór en hoódde óile. Zibá híyan mazé boinna asé, íballa lussani no gorór en hoódde óile, hítattú hók asé. Ze honó torika duniyar levelor mazé ham gorér, híte duniyai dekér. Honnánot zaiyaré hók honnánti talac gorá foribó de hodún asé de. Gira honnán honnánti kúla foribó de. Ehádok Mog bagiye 14 wán thañlla falai buli ar 14 wán. Loi no loi aró fuán, gira kúli no zan de hotálla. Har hon gira hátti kúla foribó de yián hoi fare. Zar zar gira tattí tattí ziyánor gira híyanot kúli fare de. Mog bagiye 14 wán thañlla falai. Gira kúli no farer hotálla beça kúli no farer. Ruáinga koume fañssán thañl loi farer en hoódde óile gira gua asé de íba zodi kúli fare baattún, híte decóla boni zaibo. Héilla no ni fañssán thañl loi fare, tinnán thañl loi faille gira gua zibá kúla fore, híba zodi zagat zaiyaré kúli farer en hoódde óile Ruáinga koum decóla boni zaibo. Hotálla zar ham tattí gorá fore. Ham ham or andare ham gorá foribó itattún. Mui hom de héndilla gorá foribó. Híba to mostani. Híba ham no. Bekkúnore ham goríbolla, ham gorér koumolla, ze ze torika loiyaré ziyót asé, ek ekzon ek ek decór mazé asé hísafe. Ek ekzonottú ek lain loiyaré ham gorá fore. Ham yián tuáñttú gom no lar, tuñí attack goríba. Híyan hítar yián Allar hókum mozin híte koumor dorot loiyaré gorér né. Híyanor mazé hítar híyanor mazé ze honó torika loi Allah razi óibo de héndilla gorér né. Híyanor dóilla yián hítar hók. Tuáñttú gom no lar buliyaré tuñí attack goríba, tuñí attack goríbolla manúic diba, tuñí ikká goríba, bútottú gom no laibo, baade attack gorá diba, baadttú gom no laibo, tuñí no matiba, arekzonoré mata diba.